Hi guys, good evening. Aadi ako, mag-pack ako han akon garamton ngadto han amon seminar nga 2 days. Huwebes ngan hin Biyernes. Adi an akon susul-oton buwas. Ini hiya, amo ini an akon sul-oton buwas kay mahagkot nga daw may sarakyan ini. Para ini an akon buwas sul-oton. Ini hiya. Mga 1 day, 1 day, ano ini, masul-ot ko 1 day. Tapos an akon pangpurupasyada kuno ini hiya nga bado ini. Adi. Tapos ini pangkaturog ko usa ka gab-i ini hiya. Adi. Tapos ini, Friday ko na ini nga susul-oton ini. Ini hiya. Friday ko na ini susul-oton. Plus towel. Towel, adi, pack ko na an towel. Pack ko na dida, oh. Towel. Ano yung towel ko? Adi, towel. Tapos, an akon toothbrush, adi na ibutang ko na. Ay, Colgate bala. Colgate, adi. Tapos, an akon charger, didi ko na ginbutang. An charger ko. Ano na ini? Waray pa masulod an iba kay duha man la ka adlaw. Tapos underwear. Underwear duha an akon dara plus duha kay ha gab-i, tapos pagkabuwas, pagkahapon han Friday, mangunguli naman kami. Adi, anay, paparungon ko ani an gripo kay, oh, gawas na. Para ako makapanhugas. Ito. Tapos, an akon susul-oton nga sapatos, adi. Adi an akon susul-oton. Adi. Ini susul-oton ko buwas, adi kay ini hiya, kuan ini. Pwede hulos. Pwede uran. Ini, pwede uran. Ini. Amo ini akon susul-oton buwas han akon biyahe. Diri na ako magdadara hin tsinelas, kay amo la gihapon pagkadto ha iton classroom area, aircon. So, no need slippers, just only the shoes what I wear tomorrow. So, diretso na ini ha kuan, room nga mahagkot ini. Siyempre, diri pwede ini mabilin, adi. Tapos, siyempre, anay glasses. Tapos, tissue. Tissue. Tapos, an akon toothpaste. Ano na to? Adi. Papanulod ko an iba. Buwas ko na la sayo ipanulod an iba kay duha man la kami ka adlaw. So, usa na la ito kapag kuan. Adi, amo man, amo kuan han gab-i, ini pagkabuwas, amo naman ini buwas. An akon susul-oton. Siyempre, ini kay mahagkot.